induk abakan da'ju Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum ya kiwani assalamualaikum katolan saudara sebuah firman hendaklah baca di dalam Al-Quran innalazina kazabu sehingga akhirnya dua buah sifatnya sangi cilaku pertama takabuh kedua penutup takabuh aja sombong hampir serupa aja kalau dipakai sifat yang dua segala ibadah palunya hampu palu ditolak tidak diterima takabuh aja sombong aja kalau dipakai segala ibadah palu tak sampai palu ditolak jatuh kang harai manampu serugo na sangat sulit entah kok babali hujan kelangi entah kok ada untuk tak sepi ke dalam lubang daya jarum pinjai setangan lai kari jabai mengatakan awak bagak dan niki mengatakan bagak tiuk-tiuk minit tetapi mengarega di balik bukit dan nindak kata dan nyogawi kota nyala gadang abang mbak dilawi mengatakan awak orang kayola cukup menaruhkan ameh lah impi-impi ameh jo perak lah bersumpi-sumpi sampai rang liye jadi tukar rumpui gilo ni menyinjang sabik jo rajik pinggang lah gadang daripada paru oba itu nan suli lah disabui itu lah disabui ayo kana rakujune
abadan la tatungku abadan la bagayu indah Muhammad alaina Rasulullah dia ini wahai Tuhanku Rabbi Muhammad itu wahai orang adil Allah sabanar balia orang Rasulullah kali ni pa ya Allah badiri olah dengan sanadi kiamu binafsihi ada itu sih ipadanya barakat adalah baku darah dari Tuhan ya olah disehatkan jasmani batang tubuh kita disehat adalah jasmani tubuh kita olah kini la dela tibo dela puluma asonyo masola pado kami la sekarang ol mai sambung la denyo banai nan putoy icako kami la denyo cari di mana lain la sila wa la konformi iko laina amonyo pilot ala samo pilot ale kadua ale lokomotif samo lokomotif la de kadua onyo bidan ala samo bidan ale kadua onyo oleh menteri la samo menteri oleh kadua onyo ibarat api ala dunia masuk finalanyo iyo orang nan bahlawan kini nyoba akonjo lawat nan kompromi di pagi hari inangko la seorang di si junjung seorang di adine egoro seorang masih marando seorang baru matanggo la seorang masih jomblo seorang mana aduh syukur alhamdulillah delayanda ani bahajo iyo lena dela kami coba gasapatajo aduh sambut nala salam ala dari kami aduh iyo dia salam ganti iyo lahi basijo obaso ala ilala ala iyo Allah la ilaha illallah ya mulai ya mulai Muhammad dan Rasul Allah ilaha Allah lagu tak saroma buat aduh ya mulai ayam mulai suara begitu
adi cubunyo jo ilallah ayo engeng ariana engeng ariana eng ondenan elo mengaji sapata jo oleh karena pengajian ala penting di kita ondela penting sekali di bidang agama oleh agama kita elai suruh elai jota galadelai ado di dalamnya kita oleh mengamalkan saja oh iko pengajian di kami lai badu Allah ilaha illallah dalai paham nala di hati dijadikan cermin lai langit jo bumi arif oleh maju di sini omali alam oleh memandang diri lana di dalam ladanya diri alaya hakiki alaya majazi on pandang batin dan lahir lada terkosi kalau dipandang oleh indah berupa oleh kalau lah dikahko bela indah lada terhasil begitu benar sifatnya Tuhan ai bukan di luar on bukanlah di dalam berupa oleh putih johita oleh dengar ladanya itu lada lagi tolah basalah hanya kalau dipandang orang yang bijak kalau dipandang oleh orang yang wahai ala pandang tak sampai oleh kepada Tuhan mati ladalai seselam jalan ala jangan begitu oleh kita sekarang Allah di satu dekan tali leka tampil lebar pegang tagu dalai wujud lala diada di manuh la deko inggo ajo kala tarabang aku belum la denyo tarang leba itu de jalannya kapaduh la denyo guru lehan la de la tanyo karanu la denyo jalan la de lai banyak la simpangnya oh de lai janji la kok sampai de lai ajal la de kok tiba oh de lai lidah la malakalu letak pandai la de bakato mengucap la de kulima aku indah la biaso maafun la de maana aku lima lenyo Tuhan alai bulo la de ate tahamu la nyo jantan jo kalau la de kabawa tarakasi nyo bulan oh maana la de kulima malih putih la de nyo alam ade lenya wala de jo badan jo kalau laka dipandang oleh orang yang bijak oleh hilang lana di mata la di hati lenyo tanpa parono nyo lumpuh omangko laka bajaja samparono nyo buto delai mangko manampa oh samparono mati mangko bagara alai ang ola gontai laina yanalla umma amalifatul wadisi pahatalata oh wahai saudara lani andai dan tolan kahanalla diri pandanglah Tuhan tola uji batu jo inta al timbanglah batu bare joringan Allah kapadola denyo Tuhan keputusan alemu banyo iman iman di hati cara minde Tuhan tubuh de kita pil de Tuhan Allah sifat nande Allah de insan Allah jadi lera sonyo nana di soal pengajian dari itu dalai hilang penyuruhan